Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Alas 9:35 ninaga. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang programang ito ay hatid sa inyo ni Mayor Jeff Besenio ng Baaw, Camarines Sur. Ang programang ini hatod po sa Indo kan Casureco 3, San Isidro, Ciudad kan Iriga. Sa paagi po ni GM Wilfredo Boxit. Ang programang ini hatod sa Indo ni Honorable Councilor Inton Paro Balyibar, Municipal Councilor of Bula, Camarines Sur. There is boy child, Jesus Christ was born on Christmas Day. Ang Kapaskuhan, tanda nin pagrukyaw sa selebrasyon kan pagkamundag kan sa tong paratubos. Ang RPN DZKI Radyo Ronda Iriga Management and Staff kaiba ang samuyang mga sponsors nagpapaabot sa Indo in Mogmang Pasko asin moswag na bagong taon. Irigatio Motor Corporation, Hardware and Auto Supply, owned and managed by Engineer Michael Ngo, Highway 1, Iriga City. Lucky Best Enterprises, Iriga City. Oralios Funeral Homes, San Isidro, Iriga City. Bicolandia Glass and Aluminum Supply, care of Arnel H. Tan and Helen B. Tan, Violeta Street, San Miguel, Iriga City. Mama's Cafeteria, reserved lunch and snack, owned and managed by Mr. Warren and Don Nueva, San Nicolas, Iriga City. Mrs. Dote Ibarreta Amance, House of Representative, Quezon City. Rockstone Hardware, owned and managed by Architect Jake Alvaro, San Nicolas, Iriga City. Knocking Spool Water Refilling Station, owned and managed by Poli and Anakleta, Parasina Bagapuro, in front of San Isidro Elementary School, Iriga City. Royal Bike Shop, Highway 1, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Lilian Labios de la Rosa, San Antonio, Iriga City. Mrs. Nelly Hermoso Largo, Santo Niño, Iriga City. Mr. and Mrs. Ricardo Tagum, Zone 3, Santa Cruz Sur, Iriga City. Lux Trading, owned and managed by Engineer and Mrs. Melchor Nacario Jr. and family. Highway 1, San Isidro, Iriga City. Mr. and Mrs. William Oxiano and family, San Isidro, Iriga City. Sa Saindo po gabos, Diyos Mabalos. Ang Kapaskuhan, maging tanda man lugod, nin pagkaminot muutan kan lambang saro sa enterong kinaban, sa pagrukyaw kan kamundagan, kan satong paratubos. Ang RPN, DZKI Radyo Ronda, Iriga, Management and Staff, kaiba ang samuyang mga sponsors, nagpapaabot sa Indo, nin Mogmang Pasko, asin magayagaya, matuninong, asin moswag na bagong taon, Jamses Bike Shop, San Miguel, Iriga City, and San Francisco, Poblasyon na Camarines Sur. Retired Philippine Air Force, Major Audi Jose Ebias de Villa, Zone 2, San Jose, Iriga City. MDH Construction Supply, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. John Ron Enterprises, owned and managed by Ronnie Losenya and family. Zone 3, Santa Cruz Sur, Iriga City. De Villa Store, Zone 3,
Santa Cruz Sur, Iriga City. Kagawad, Lani Maestrado and family, Zone 2, Santa Cruz Sur, Iriga City. Gloria Casano and family, Zone 3, Cali 11, Santa Cruz Sur, Iriga City. Vicente O. Basagre, Alvens Construction Supply Trading, Zone 6, Inapatan, Nabwa, Camarines Sur. Anonsasyon P. Blanco, San Roque, Iriga City. Former Councilor Dante Katangi Oliva, Santo Domingo, Iriga City. Ngo and Sons Trading Company, Iriga City. Dimaywant Fuel Station, owned and managed by Mr. and Mrs. Sinon Dimaywant, located at Zone 3, Barangay Perpetual Health, Iriga City. Honorable Punong Barangay Eduardo Dimaywant, Barangay Perpetual Health, Iriga City. Councilor Jose Buboy Villanueva Jr. Lettuce Birthing Home, Carol. Honorable Leticia D. Moralde, Municipal Councilor Buhi, Camarines Sur. Botor Store, owned and managed by Mr. and Mrs. Henry M. Botor and family. Governor Crisine Street, San Francisco, Iriga City. Pempe and Ami Rariza and children, San Miguel, Iriga City. Honorable Councilor Pongpong Ramos and family, Pato, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Jorel Kaayaw and family, San Isidro, Iriga City. Mrs. Comla Agato Peñones and family, Santa Cruz, Iriga City. Ma'am Jovi Urias and family, General Service Officer, Nabwa, Camarines Sur. Mr. Anastasio Bong Bungalos and family, Municipal Treasurer, Nabwa, Camarines Sur. Branch Manager Johnson Chan, Prime Water, Iriga City. Honorable Vice Mayor Vic Ramos and family, Bato, Camarines Sur. Honorable Nikki Lagrimas, City Councilor, Iriga City. Honorable Jeff Tino, City Councilor, Iriga City. Nancy Panga Blanco, Santa Justina, Iriga City. Attorney and Mrs. Ramon Cabañez and family, San Nicolas, Iriga City. Barangay Captain Ariel Losenia, Liga ng mga Barangay President, San Nicolas, Iriga City. East Blue Water Refilling Station, located at Pagbubungon, Santo Domingo, Nabwa, Camarines Sur. Owned and managed by Engineer Nilo Salazar. Councilor Daisy Pera, Trinidad and family, Santa Teresita, Baao, Camarines Sur. Councilor Gali Bayos and Belen Lying-in Clinic, Baao, Camarines Sur. Sa Saindo Pogabos, Dios Mabalos. Ang katuninungan sa enterong kinaban, ilugod ang magdanay sa satuyang mga puso, ngunyan na Pasko. Ang manehamento kan RPN DZKI Radyo Ronda, kaiban sa muyang mga sponsors, nagpapaambot sa indonin maugmang Pasko, asin maligong bagong taon. Nelita Marmol Gregorio and family, Carcidonia Street, San Isidro, Iriga City. Al Orlane Coco Lumber Trading, Zone 4, Santo Domingo, Iriga City. Honorable Mac Rizoco Temenia, Punong Barangay, San Francisco, Iriga City. Ariel P. Blanco, OIC Market Superintendent, Iriga City. Honorable Jose O. Bagayoa and Council, Punong Barangay, Francia, Iriga City. Fish Vendor, Iriga City Public Market, care of Jean and William Vera and family. Railside, San Francisco, Iriga City. Honorable Ben Blanquera, Municipal Councilor, Baao, Camarines Sur. New Villanueva Tanchuling Hospital, owned and managed by Mr. Ray and Dr. Corazon Villanueva Tanchuli, located at San Jose, Iriga City. Charlie J. Sapugay, San Juan, Baao, Camarines Sur. Ellen O. Villanueva School, Saichis Trading, care of Engineer Ray Manaog. Helen O. Villanueva, Sagrada Memorial, Sagrada Buhi, Camarines Sur. Vilma Ribolado, Sari-Sari Store, Barangay Duran, Nabwa, Camarines Sur. GM Loboy Corporal, Prime Water, former City Councilor, Iriga City. Susi Amaro Baluis, Barangay Council of Santo Niño, Iriga City, care of Retired Colonel, Philippine Army, Antonio Camela Serrano, Toroy Escarilla and family, San Francisco, Iriga City. Dina Buro Fashion Boutique, care of Miss Dina and Mickey Halyari Buro, 435 Zone 6 Springfield Subdivision, San Roque, Iriga City. Honorable Johnny Nacario and family, Punong Barangay, San Vicente Sur, Iriga City. Honorable Gary A. Merino and family, Punong Barangay, San Isidro, Iriga City. Punong Barangay, Josefa P. Cabalquinto, Barangay San Ramon, Baao, Camarines Sur. Sa Saindo Pugabos, Diyos Mabalos.
Magpapadala ng package? Sa ML Moves by M. Luwalier ka na. It's as easy as 1, 2, 3. 1. Iabot ang item para ma-check at ma-assess. 2. Bayaran ang shipping fee. 3. Kunin ang kopya ng waybill. Ang dali diba? Sa ML Moves ka na. Maasahan lagi mula sa M. Luwalier. Tulay ng Pamilyang Pilipino. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag kaninyong amin. Welcome sa programang Bicol Connection. Aldaw kita nin... Uy, ano nakita mo niyan, Paddy? Pizza 30 kan bulan na Nobyembre taon 2022, aldaw na Miyerkules. Aldaw kan mga Andres. Bonifacio Day. Holiday, mayong laog sa opisina ng mga empleyado sa gobyerno. Oy, pero timing ano, nyandang aldaw o baka sa aga serve na itong hali po sa decision kan COMELEC para kay Governor Noel Rosal. Ay maswerte ang Vice Governor kan Albay. Oy, salado technical ang sa ko yung partner. Digdi Engineer Charlie Binaobra. Sa transmitter si Engineer Felix Lagrima, siya on demand si Rodel Cesar. Ang sa tong maskuladong PSG. Digdi ang sa to yung guwapitong PSG, si Tony Matic Saison. Nangaran man ni Production Director Manding Sario, asin mga karonda. Ang sa to yung news content writer, GB John Berdiplo. Mga pag-iriba sa luwas sa Rota Pornillo, asin iba pa para mag-file and report sa laog kan programa. Sa kabos na mga nag-watching sa moyang Facebook account, sa moyang live streaming, good morning. Nadadalang kita sa YouTube, Twitter. Mag-type pa sa Google, scan rpn.com or rpn.dcki.com. I-click lang po, tapos i-type Bicol Connection, Joey Habana, Limanangkor. Oy, ang satuya pong pagsaludar, sa satuya pong ama kan revolusyon, si Andres Bonifacio. Yan. Kaya po holiday kita mo niyan na pag minaabot ang pizza 30 ka Nobyembre, pinagsisilibrar ang Bonifacio Day bilang pagrumdo. Kigat Andres Bonifacio. November 30, tapos 1863 to May 10, 1897 na siyang namayo sa revolusyon kan Pilipinas. Laban sa Espanya, ang enot na revolusyon sa Asya na luminaban sa pananakop kan mga nasyon na imperialista sa Europa. Sa pagmukna po bagakan katipunan, binisto si Gat Andres Bonifacio bilang ama kan revolusyonaryo grupo. An ama kan katipunan, ama kang himagsikan. Nagray na daw pagparadalanong kang pelikula kay na.
Dahil daw po talaga may iririro sa nasyon o maging sa Pilipinas. Naging ambag kan tinaguri ang supremong katipunan. Sa istorya o kasaysayan kan kalayaan kan mga Pilipino. Kaya pala ng Pilipinas may mga lahi na kitang Espanyol ano. Kaya may risa kita Pilipina pero mestiza. Pero ka daw ngaya Espanyola kagayon. Tapos mga mistisohon na mga Pilipino o lahing Kastila. So mga Andres Disaya man, Marina Ramrag. Aldaw taman ko niya ng mga Andres. Sa probinsya kan Albay, mga tugang ay intiro nagkakasiribot bagaan mga suportadores diyan ni Governor Rosal. Mga tugang sa gabos na mga lidong opisyal kang gobyerno, lalo na kung mina-eleksyon, nakamo nakatukaw sa pwesto, kung may mga lay, arog kang Comelec, may mga ban, sa pag gastos kan pira kan kaban kan gobyerno, dapat maging malikay po kamo, maging lesson na ini sa endo. Dahil porke yaon sa poder, magparabuot na sana, as hindi magsunod sa mga batas na pinagpapasunod po kan sa tuyang government. Wala na, finish na. Governor Noel Rosal, napapabaritang tanggal na sa pwesto. Hoy, Vice Governor Grex Lagman, napakaswerte mo da. Dahil ikaan magiging bagong gobernador. Totoo daw yan? O baka butig pa? Aram mo, may mga apelasyon pa man pong pwedeng gibuhon dyan. Kundi ingon yan ta holiday, paano na yan kung iserve na ngon yan? Or sa aga? O paano na? Baka pasumpao na po ang Vice Governor nindo dyan, ayon ang karibay kan sa indong inilihir na Gobernador Noel Rosal. Ano ba ito? May kulay politika o wala? O talagang may nagreklamo? Kaya sa mga pananaupo kan pira kan gobyerno, kan mga politiko, lalo na kung nagkakaigwa kita ng karampanyahan, na lantadan sa pananao ng pira, ang mga politiko, maging malikay kamo takon picturean kamo dyan, ma-videoan kamo, tapos kamo, kung ireklamo po kamo. Lesson learned, Segunda kaya sa barita, may writ of execution na ini yung Vice Governor nindo dyan. May desisyon ng Comelec in Bank na final na po, final and executory na naigwang pitsang Nobyembre 25, 2022. Aldaw gayong Biyernes. Pero ano daw ini? Politika daw ini o talagang may violation na naginibo ang gobernador dyan? Saka minsan, action speak louder than voice. Picture speak louder than words. May nahiling da kayang picture sa parte kan Malacanang. Si Rosal da kaya palang suportadores ni Leni Robredo kanakaging eleksyon. Takan mayor palang da ini, lantad na ning si Noel Rosal na mag-suporta sa kandidatura ni Leni Robredo. Na si Leni Robredo, yung tiro bagang pinaalpugan man sa laban, kanakatukaw na nailihir na Presidente Bongbong Marcos, kanakaging eleksyon. Tainip palan kayang si Vice Governor Grex Lagman, saka si ining si sikat-sikat na marin na Congressman Lagman.
ay may picture da sa kasi President Bongbong Marcos. Sa totoo lang, si Congressman Edsel Lagman, bilib ako digdi, matalino sa maray talaga ini yung legislator. May dunong ini. Bueno mga tugang, rantabayanan tayan, baka maglaog ng report si Rocky Bayobo halid dyan sa probinsya po Canalbay. Digdi man sa Iriga, nakaulay ko si Konsyel Buboy Gibara, na nagmamadali man ni Pirmi pag nakakaulay, alat ngo nangani nga niya ako konsyal, tamayo nga ako kanimo. Dali-dali nang ita. May mga lakaw pa nga ko. Ano nga yung nga mo, Joey? Ikadaangan niya ako ang nagkontra, nag-object sa planong pagtulod nin sarong resolusyon ni Konsyala Gigi Vargas kan Iriga para sa mga benepisyo man kan mga tugang tang IPs, indigenous people na makapagklase man, makabali sa scholarship program. Ay bako nga kung again sa programa tamagayon. Kundi nga ara mo naman sa nabagayan Team 1 Iriga sa sanggunian kontrang maraydig diyo ki Gigi Vargas. Pero ikada niya ako nag-object. Referral pa sana nga niya ako kan resolusyon na ula na. Ay, ang kinakaurag kay si Gigi Vargas dyan. Tadi kaya ngayon do aram ugali ngay kayan. Ay, pala niya ako. Yan ang rason mo man. Wala niya ako may pag-asa pang mabuhay. Mga ipista, matawan lamang ng benepisyo para sa karahayan maninda na makabali sa scholarship program. Pero itong kwalipikado, bahala na ngayon. Sa totoo lang po, dakol lang po bagang may mga nagiging professional sa lado kan na mga tugang tang ito. Ili nga sabi ni Philip, si Kagawad Gigi Vargas nga ngayong maputi, nagsusuporta sa itom, sa mga tugang tang itom. Kaya dapat nga, so medyo may itom-itoman, magsuporta man, tuta na. Pag nagkakarampanyahan, pero may isip ta, kan mga politiko, para sa karahayan ang sa indang serbisyo, for the welfare of the people. Public office is a public trust. Public official and employees is a public trust. Uhay na. Dapat kung igwaman day pagkakairintindihan po para sa samuya ang mga ilihidong opisyal sa institusyon kan sanggunian panglunsod kang Iriga. Kung may personal mang kamong kaanggutan kay Gigi, hindi pagpardara-dara dyan sa sesyon. Sa karahayan baga ito, although ang kredito kay Gigi Vargas, pero sa karahayan po yan kan benepisyo man kan mga IPs. Dapat dahil napigtataan pa ng kolor. Kundi baka mabuhay yan kung liwat na may mag-sponsor kayan na konsyal from Team 1 Iriga. Pag matulod, maproponer, mapadrino, taga Team 1 Iriga kayo, baka mayo nang magkontra, makalusot na. Pero pag si Gigi Vargas, pirming kinukontra. Dahil ininda korsonada na, saka itinakwilan ninda na maging pag-iriba pa kan Team 1 Iriga. Kaya si Gigi Vargas ngunyan mayo ng kasurog na ka-Team 1, maana siyang ka-Team 1, maanang katuwang. Sa lado man kan opposition, ang mga opposition iyo lugod ang mga nakatingag. Ta ining mga Team 1 lugod sa kasi pag-iriba niyang ka-Team 1 iyo na lugod pirmi dyan ang medyo magibisao.
Ang dapat maribok dyan ang opposition. Kundi ang mga opposition magaluelo ay nang naglilipat po sa Team 1 Iriga. Ilinganin doon yung apotong taman daw ni si Konsyal Audal. Kung ano man ang ordinansa daw kani yung mga nagkaharaman tayo, di seminarta, pati mga resolusyon. Tayo ni Imam pati, dulokon kan media para interview, abo. Kung anong sponsor, abo. O hanapan ta daw man ining pagkakataon na ma-interview ta digdi, imbitaran ta sa radyo. An di seminarta lang Konsyal Audal, an hapot mi, ano man lamang ang naging pakinabang sa imo kan mga nagburuto sa imong mga taga-Iriga. Ano ang mga resolusyon na ipinasar mo? Ano po ang mga ordinansang ipinasar mo? Public official and employees is a public trust. Public office is a public trust. And you are all accountable by the people. And you are all subject for scrutiny and criticism. So mga onion skin, mga balat sibuyas na mga politiko, dahil na kamo mag-utro pa maglaog, magtampisaw pa sa batalya ng politika kung kamo mga pikon. Tanda nindo yan. Ang pikon na politiko, lumayas sa ngaran ng politika, taday kamo kay puan kang publiko. Kung iguaman hapot sa endo, ang public, magsimbag kamo, emo. No, kaya, hinahapot kang publiko, ining si City Councilor Audal. Ano ang mga resolusyon mo sa kaordinansang ipinasar sa sanggunian? Tangarig maaraman kan publiko. Taka mo pinapasilduan ka mo, hali sa buwis kan mga tao. Tanda nindo yan. Magtrabaho ka mo. Taan pinag-applyan nindong trabaho sa mga kandidato. Maghaman ka mo nin mga resolusyon as in ordinansa o local law or lokal na lay. Digdi sa siyudad kan Iriga. May barita pa ko na nainot na naglipat po sa Team 1 Iriga ining si Councilor Milnan Robles Moralio nahihiling niya po nasa karahayan man ang programa kan presenting administrasyon. Kaya siya nagtatao na po ng suporta paghali niya duman sa previous administration. Mayo na po da kaya na iba kundi kung ano nga yan magagayon man na programa kan administrasyon sa kuya man nga sinusuportaran. Dawa nga kupig para buruli. Sa social media kan mga dati ko ngayong mga pag-iriba sa grupo kay tukan panahon ninda na siya baga ka grupo siya ni Madel. O ngunyan ang gutsi mga grupo man ni Madel siya ito bigla siyang naglumpat tulos dyan sa Timuan Iriga. Kundi may rason man po siya mga tugang na ang sinumpaan mi nga kayong trabaho iyon pagserbi sa publiko. Maserbi nga ako saka masuporta sa bagong programa kan administrasyon. Tanahiling mi man nga nahiling ko maray. O yan ang maray. Dawa pigpaparablato, pigpapara komentaryon sa social media magin sa radyo. Dahil siya nagpaparasimbag pero nagsisimbag siya sa bako sa isyo kundi ano ang sa iyang mga activities, program, ano man lamang ang naipapasar na resolusyon o ordinansa. O kaya invited ko man si Konsyala Milnan Robles Moralio sa sakuyang programa magulay-ulay man kita on the air. Pero pabayain na itong mga kasuruya man sa imo na mga dati mong mga pag-iriba. Na bako na pong yaon sa lado kan grupo ni Madil kundi yaon na sa grupo kan Team 1 Iriga. O, nasa sa emo man pati yan. Pero invited ta ka man. Tangarig mag-ulay-ulay sa laog kan programa. Hoy, may barita ako na igwapa da ang malipat sa Team 1 Iriga. Ang pinsan kan chairman kan Committee on Budget and Appropriation. Uy, pareyo abuniti bagani. Nagbabana-bana na daang garo. Malipat naman. Di entonces po, sige ang kusog kan liderato ni Vice Mayor Edsel Di Maewat
na dawa turog pwedeng gisungon sa ngaran ng pagserbis sa publiko. Ang tuyaw ko lang kay Vice Mayor, Edsel de Maiwat, kung mo ama, kan membros kan sanggunian panglunsod, di ka naman magparasoro-sausaw na mag-sponsor pa kung ano man namang itutulod dyan. Pabayaan mo na sinda. Basta ka mag-preside ka. Arog na sana ka itong resolution na magkaigwan in reorganization sa gabos na standing committee. Kaya nga ninawara na bagang committee ba ni si Gigi Vargas. Pareho kan mga ibang opposition councilor dyan na miski member gayud o da, miski chairmanship o da. O, panahon lang kayan, wither, na matiyan man yung kampanaw. Kan na konsyal si Edsel de Maiwat saka si Boboy Guevara. Talagang an na politika sa Pilipinas sa baralusan sa wither lang, sabi ni dating Presidente Joseph Ejercito Estrada. Wither lang yon. Ano ang paghiling nindo? Pag-araw ka yan, ano ang leadership kan sarong Vice Mayor kung sige man surusaw-saw? Na imbis pa biriluho na sanaan mga iba niya mga pag-iripa. Maluya. Natatatsaran eh. Pandawa, ang mga security guard kan sanggunian panglunsod kan Iriga. Grabe baga ang kahaputan sa mga gustong maglaog dyan sa opisina mo, Vice Mayor. Magin si Vice Mayor na experienceyan ko. Na porque sulo-sulo siya dyan sa iyang opisina na pigkukukuanan siya ng picture kan sa iyang staff. Maangka ka pa lang sa pinto niya, kan opisina niya, sisi niya sang kang staff. Ay, ano naman niya ako ng Vice Mayor na yun eh. Una mo yan ka sa residensya mo. Sa residensya mo, pwedeng gibungon mo yan. Naday ka basta magpalaog sa residensya mo, ta private properties. Rumdumon mo na natutukawan mong silya, lamisang pig-o-opisinahan mo dyan sa Vice Mayor's office, pagsasadiri kan gobyerno, pagsasadiri man yang kan publiko. Mga taxpayer gayo, dan mga taong nagpapasersento. Public office is a public trust. Pagpaparangaw-ngaw kan mga politiko. Public official and employees is a public trust. Hain ang tiwala na dapat itao sa endo. Kung naarog man kayang kamuan sa endong aksyon. Pwede man bagang dahi ka magparasirsinyas na staff na garo, dahi ka nagpaparamdam kang dahi maglaog ang taong nagpapasyar dyan sa opisina mo. Pagkasa di rin nindo, ang opisina kang City Hall. Ha? Eh, ano naman tayo? Ang iba kaya mga tugang garo nananali sa posisyon eh. Rumdo mo nindo, may mga term limits lang kamo ha. Kung pirang taon lang kamo nailihir. Asin may katapusan, ang mandatong itinatao kan publiko sa endo. Rumdo mo nindo tabi, temporary ang power na itinatao sa endo kan publiko, kan mga elektorado. Magtrabaho ka mo ning maayos, amo. Saka itong pakikitungon nindo sa mga tao, butanti man yan o dae. Alabado man yan o dae. Nakasapatos man yan o nakabitis na malaog sa opisina kan pampublikong opisina, asikasuho nindo, pakiulayan nindo ning maray, bakong pagpararaksyonan nindong garo stop, ta nagbubuti nakakauyang pong maray talaga mga tugang, ang mga araw kaning aksyon kan ibang mga politiko, digdi po sa Iriga. Kamo nagsisweldo hali sa ginanutan. Dugo ang katumbas na pawis kan isini pinapasweldo sa endo hali sa mga tao. Kamo dapat magserbi sa publiko. Bakong ang style kaniba, kamo ang gustong serbihan kan publiko. Ay inda tayo. Diyan sa City Hall, maritayaon dyan si City Administrator Attorney Wapi Nonoy Waperina. Maray iniyo sa tao.
Saka si Mr. Joriel Kaayaw, maray tayaw nini sa Office of the Mayor, garo nagtitindog ng garo Executive Secretary. Mga maraysinda sa tao, maraysinda sa tao. Kaya kumbinsido kami, although nga ni ibang media masakit makaulay ini man na Mayor Rex Olibang ini, ariba kan iriga, pero maswerte ka po, Mayor Rex. Taigwa kang staff, City Administrator, Attorney Waping, maray sa tao, maray sa publiko, maray makiulay, maray magpaliwanag. Saka si Mr. Joriel Kaayaw, maswerte ka. Tan Mayor, kaya masakit mo naman na kaulay eh. Kada ako lang bisita o altaw eh. Although, kini-question kan iba. Sa enterong Pilipinas, mga tugang, kung mamamasdan nindo, may mga nagkarandidato, alagad, nag-uurupisina na tulos na dahil pa po nakasarong taon. So, iba gana, normal ma-opisina. Sinagkadaraog na nagkarandidato, bawal pa. Pero po, may mga lugar kitang nahihiling ta nagtatrabaho. Pero, iyan po, libre ang sa endang sweldo. Mayo sindang sweldo, hali sa gobyerno. Love for work, libre. Saka nakakaraot minsan sa mga opisyal kang gobyerno, ang mga duli-duli. Minsan igwa dyan mga duli-duli. Na mga duli-duling ini, una mo mga kagdaog sa opisyal kang gobyerno. Ayun baga, minsan dyan nararaot ang ano. Ang pinaka-critical po pati sa politiko, mga tugang, may mga first termer kitang nailihir sa halang kauman or hababang pwesto. Kaya kamong mga primerong nailihir sa bagong posisyon na itinao sa endokan mga elektorado na sa endong inaplayan, paki-please, ayusun tabi nindo ang sa endong trabaho, ang sa endong serbisyo sa publiko. Taang pinaka-critical, pinakang masakit, magpagana ang pang-segundong termino, pang-second term, napakasakit kayo sa mga politiko. Alagad, pag napakaray nindo ang sa endong serbisyo, makakapandua tulos ka mo. Napakasurin nindo, ang pang 3 terms nindo, regalo na yan sa endo kan mga elektorado. Makaka 3 terms ka mo. Kaya first term pa sana, yaon dyan ang sakit. Ang iba dyan, siging ngurab-ngurab, na so mga nakalaban nindo sa politika, kanakaaging eleksyon, kakarasuan niya kung ano-ano, puro ngaw-ngaw. Kulang man sa aksyon. Mas maray pang dahil magparangaw-ngaw. Sige sana ang kaso, sige ang aksyon. Ngarig po ang tao, daing komentaryo sa indo. At yan, babalikan ta ni Bapang Urulay-Ulay. Kung may mga komersyal ka na dyan, paring naka-schedule tayo ralaog tayo. Oy, good morning palan sa muyang saro sa Christmas greeting sponsor, ano? Ini pong nagpapaabot po ng Merry Christmas and Happy New Year. MGGB Gasoline Station and Apple City Trans, located at San Agustin, Iriga City, owned and managed by Mr. and Mrs. Renato Villesa. Hi, good morning, Sir Atoy. Attorney, good morning. Thank you so much. Igwaman dyan na sa buhi na ikinakauragman kanibang mga supporter ni Bocala, board member siya inoble, sa totoo lang. Tapig pa para question man kaya da, saka binabanatan sa dyaryo. Kung ano da po ang nahaman man lamang ni board member siya inoble sa pagiging ilihidong board member kan ringkunada.
Di kinakaurag man tayo, ini pala, ninong pa. Ini pala na si Ting Villadares, ninong pa sa bunyag. Ni board member sa Inoblio, man sana nagtutudos. Nahiling mo na yan. Dapat nga ni Tama Christmas, ang ninong, iyo pa ang nagtatabang kung paano mapakaray an sa iyang inaanak. Saka ining sarong lady writer sa dyaryo, a certain test. Susurat da kani sa dyaryo. Asin pigahapot an mga nahaman. Asin ano ang nagiginibo. Pareho mandigdi sa Iriga. Si Mayor Rick, sinahanapan tulos ng public hospital saka public colleges. Ano ngayon yung Superman? Kawasa, kan nakaaging karampanyahan, ang gigibuhunda ni Mayor Rex pag siya naging mayor sa Iriga. Public hospital, na iyo ang kaipuan kan mga taga-Iriga, lalo na kan mga senior citizens, saka kan may mga hilang. Dahil na magparadayo, dayo, paduman sa BMC Sanaga, saka dyan sa BRTTH sa Legazpi. Tangkadakla na hospital is privado, digdi po sa Rinconada. O yan tulos ang pigpapara ulit-ulit man kan mga botante sa Iriga, kay Mayor Rex na Oliva, kung siyempre dahil pamantalan, talimang bulan pa sa namang kaya. Pero ikaw naman po bagad ang nababago. Inot, napalangkaw na po da ang income kang slaughterhouse. Paglaog mo dyan, may pasis. Sa kapag paluwas mo, may pasis, may ticket. Diyan ka na mabayad sa slaughterhouse. Bagong araw ka na kaaging administrasyon na mabayad ang nagpabuno ng orig sa slaughterhouse sa market. O, dyan na mismo mabayad. Kaya napakarayang income. Naglangkaw. Ang income dakan market, naglangkaw. Plano pa nga da, magkaigwang pwesto sa mga gilid kan tinampo. Night market o kung ano pang improvement. Kaya lang, so dahil lang po, magkauro lang man ang taong naglalakaw sa gilid kan tinampo, lalo na mga bihikulo, mga lunada, na dahil man po magdara nin pagkagurumo kan bulos kan trapiko, okay po kita kaya. Pero kung may magrereklamo na naman dyan, na mga nagkakasarabitan ng mga taong paralakaw, taan tinampo para sa bihikulo po, bako para sa negosyante yan. Tandanta po yan. Pag may magreklamo dyan, na nagkagurumok na naman ang bulos kan trapiko, may mabudalan dyan na naglalakaw na tao, yan nasa tao kan tinampo, tan negosyante na nasa gilid kan tinampo, ay Diyos ko. Dahil po palalampason niya na dahil kita magtuyaw. Pero ang gusto talang sabihon, ano ang naging sekreto? Ano ang naging magic or sekreto or paagi kan bagong administration ni Rex na Oliva sa Iriga, tanapalangkaw po ang income kan market. O ang paliwanag dyan ni City Administrator Attorney Wapi, Kawasa Joey, supporters man yan o dae, obligadong magbayad ng buwis. Magkuhaan ng mayor's permit, business permit, asin kung ano pang obligasyon sa gobyerno. Kaya ngaya, almost double na. O nagsi 6 million na ang income. Di i-congratulate po, tamaray. Yan ang sinasabing pagtatao kang tumuyaw, dapat mas tatao kang umumaw. Iya baga. Pero alagad, kung ang mga gilid kan tinampo, at ayaon ngayon ang negosyante sa laog, paluluwason sa gilid kan tinampo, ay nyako. Kung iyan magkaigwang kausa ng pagkagurumok, kan bulos kan trapiko, saka kung may masabitan dyan ng taong naglalakaw, taday na makalakaw ba sa gilid kan tinampo, tapwisto na, ay, dahil po palalampason niya na dahil tuyaw. Amo? Sige. Babalikan tatsa ng pigulay-ulayan tapang iba. Taday pa kita tapos. Alas 10. Ay, anong oras kita ngunyan pala? Ay, sa Merkulis ngunyan. Hanggang 11 po pa lang kita. Ilalawag mo lang ni mga hanap buhay, mga tugang, di paring siya. Tapos, mabalik kita sa programa. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwa ng Stay Fresh Technology.
bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Corn, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Corn, damit ay may bango ng sandibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng antivirus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pakinggan po natin itong caller na may problema sa mata. Ako si Merlinda Uyan. Nagkaroon ako ng diabetes. Doon ko nakuha ang panlalabo sa aking mga mata dahil sa sobrang taas ng blood sugar ko. So, pag inom niyo po nitong iBerry, Hindi ako nagkaroon ng operation. Lahat-lahat yung paningin ko malinaw na malinaw. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. ahoy!
Kidney Care Time! May kwento niyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Aha. Ang sabi niya, ay, ang taas ng mo, creatinine, 237. Hindi normal to. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Pag ubos ko ng bali isang buwan yun isang box. Pag kuha ko to result, ay, very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong Kidney Care, ay bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon. Tatanggap ng package? Sa ML Moves by M. Luwelier? Easy lang yan! 1. Pumunta sa designated branch. 2. Ibigay ang tracking number at valid ID. 3. Pirmahan ang receiving receipt at kunin ang package. Ang dali, di ba? Dito ka na sa ML Moves. Maasahan lagi. M. Luwelier, tulay ng pamilyang Pilipino. Paabutan ko man po nin ora na buena or good morning ining pamilya Manaog neighbor mi kataid mi sa building. First pala ngunyan death anniversary ni Manay Serena Manaog. Kaya sa pamilya, good morning po sa Endota nagtitiripon man, may mga bisita. Mahala kami, invited man po sa breakfast and lunch. Nagawa man sindang pig-prepare pong mga pagkakaan. Sa pamilya, asin sa mga amigo, amiga, bisita. Kan sa indang kapamilya na si Manay, si Rena, Manaog. First death anniversary po, ngunya na aldaw. Dangan, pagbaba kan na bisita ninda dyan, kapamilya, sa may atubangan kan building na ini. Dyan sa may gilid kan tinampunahulog da itong cellphone na Oppo. Kung si Seman po ang nakapurot, ito may pin code pa lang to. Dahil man to basta mabubukasan ka nakapurot. Paki-turn over na lang sa PNP para maklaim ninda. Hulog na warang cellphone. Opo, ngunyan lang pong pagkaaga. Pero baka ma-review itong CCTV kan sarong establishment po dyan. Nakaulay-ulay ko man mga tugang si former board member Manny Noble, kan Rinconada, ama ni board member siya Noble. At the same time si Bukal Manny Noble po baga presidente kan sikat na St. Joseph Academy sa Buhi. Igwa pala ngunyan Mr. and Miss Campus Face. Malataan na mga guest ninda so mga matitibay. Ining First Lady ni Vice Governor Salvio Portuno Jr. Ang magayong-gayon na konsyal kang Iriga, si Councilor Nicky Lagrimas, mga board of directors sinda. Ang konsyal kang nabuha na si Galyarte. May saro pang na-mention ito si Bukal. Na member ka na Board of Judges. Pala, kan mga miyembro kan hurado. Nalingawan ko si Saruay. Na mga bagay talaga dyan sa araw kayo ng mga okasyon. Sa aga, start naman kan sa endang intramural. Oy, si board member si Noble, pamilya ni board member Manny Noble, Ma'am Pearl Pajardo Noble and family. Nagpapaabot po sa Endo nin Merry Christmas and Happy New Year to one and all.
God bless us all. Thank you, thank you. May advice lang si pero may pagiramdaman si former board member Manny Noble sa gabos na mga elected official na may mga simple misconduct na minsan na didesisyonan kan sandigan bayan na dapat ngaya ang mga elected official kung mga nagta-travel ka mo dapat ang gastos naliliquidate tulos dahil pagpabayaan sa politika ngaya igwang nauuri ang iba sisiripang ka mo ng butas pero minsan ngaya sa simple misconduct na dahil mo man tinutuyot ang pirak ngaya yaon man dyan mama na waldas dahil lang naasikaso sa pag-prepare nin inaapod na liquidation report. Aba, may tinatamaan pa lang kaya. Pero bako man pong sinasabing convicted ang iba man kaya. Exaggerated naman rin. Ano nyo ako bukal, plano mo na next election. Ako baga ngaya Joey, matinubod-tubod sa mga kagurang nanta. Kung ano man yan sabihin ni Congressman Elry Villafuerte, Kong Migs Villafuerte, kan Rinconada, and Governor Luigi Villafuerte, sa kuya ngayang susunod doon. Siya kuta na may plano man na mag-mayor. Pero halimbawa sa buhay, kung ang kagurang na, nagtaram na ngayang saro lang sa endo ang pwede, kung siya mapili, digo siya. Kung ang mapili si incumbent Mayor Lacoste, di mapahunod siya. Ang sinusunod niya po, ang kagurangnan. Tamaswerte po ngaya, ang mga politiko na napipiling surugon as in suportaran, kan mga kagurangnan may chance na manggarana. Pero kung makinusungaya, as in malaban sa kagurangnan, mabubusong may daugan. Yung mananggad niya ako, Yan ang sa iyang prinsipyo paninindugan sa buhay sa ngaraning politika sa probinsya. Maswerte si Rex na Oliva. Pero sindang duwa, bago pa baga naging mayor si Rex na Oliva sa Iriga, sinda may mga ligasing na iwalat na sa Rinconada. Ta sindang duwa, street na nakagraduar ning 3 terms as elected regular board member sa Rinconada. O si Bukal Manny Noble, legacy niya naman po baga, ang maka 4 terms board member sa Rinconada. Totoo yan. Si ibang mga naging nailihir na mga board member tadigdiyo, naka 3 terms man, pero watak-watak, bakong street. Ang termino. Ego dyan, naka 3 terms lang kadaklan. Pero si Bukal Manny Noble, naka 4 terms board member kan Rinconada. Legacy po bagayan. Nahiling lang ang sa iyang maray na leadership kan panahon na nagsisirbing membros kan Junta Provincial, kan Camarines Sur. O si Rex na Oliva, medyo lamang. Apwera kan nailihir na 4 na termino as regular board member. Naging ex-officio member pa ini. Sisi nga mahunang maging mayor si Rex. Kaya ako nga gusto ko man maging mayor. Pero si Rex na Oliva nga kung mapakarayan niya ang sa iyang performance, accomplishment, makaka 3 times mayor nga yan. Iyo nga niya ako kundi ang relabanan sa masunod na eleksyon sa Iriga, ang burbarita ko. Pwede nga niya ako daang maglaban babae or lalaki kay Mayor Rex. Pwedeng attorney ang lalaki. Pwedeng ang babae, aloy naman na nag-survey sa Iriga. Pero po, ang suportadong gobernador kan makakalaban ni Mayor Rex na Oliva, si Governor Luigi Villafuerte. As in, ang susuportaran, kan lady candidate na maaspirar kuno for Mayor Giraray, ang suportado ang congressman, Kong Mix Villafuerte.
O di mayong kalaban pala niya ako ang Villaperte sa Rinconada. Sa Iriga. Miski sa Rinconada mayo. Unya ko, pabor sa Villaperte ta, day na maparagastos, tama man kalaban eh. O an malaban ki Mayor Rex, suportadores man sin, ano man ta magparagastos pa mananggad. Iyo yan, nakukuatang mga impormasyon niya ako digdi sa Iriga. Or magbaliktadan, abogadong lalaki lumaban kay Mayor Rex. Uy, mapirak pati daling abogadong ini. Pero ang suportado na Governor Luigi Villaperte, suportadong Congressman Mix Villaperte. O, di parehas man sana nga niya ako ang suma total. Pabor nita, dahil na maparagastos. Bahala na kamo, zona libre. Okay, pakarayon lang yan ni Mayor Rex. Ito nga yung mga pangako. Kaya nakaaging karampanyaan, maagibo lang, di tranquilo. Pwede ngayon ang masakit kaya ngayong second term, ang pagpapaduwang panggana. Kung dae mo natupo na utob, ang sa imong mga pangako, dyan ka ngayon sisiripan, tutok-tukang kaning buto kan mga butante. Pero kung nahaman mo, so pangako mo, ay nako. Makaka-second term ka. Sa posisyon na sa imong pigas pero liwat sa publiko. Ngayon na mga tugang, babalikan taniba pang urulay-ulay pagkatapos girare kan sa itong mga hanap buhay. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prubaran na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay mas
mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa ngaran ka kanakong pamilya, ag nga minanabutan kong kay Manwa. Ako po si Mayor Ray Lacoste, kan Banwa nin Buhi. Nagpapaabot ning maugmang Pasko, ag mauswag na bagong taon kaninyo ngamin. Diyos mabalos. Salamat paring siya. May mga commercial pa kita saan. Mayo na, ubos na ang commercial ta. So mga bago tang, okay na. Okay, salamat paring siya. Ansa ko yung idol sa technical. Sa mga hanap buhay ta, national commercial, local commercial, gabos na po na i-play sa laog kan programang Bicol Connection, 9:30 to 11 in the morning. Salamat. Sa liwat po, nagpapaabot ng Merry Christmas and Happy New Year si board member Shai Noble and sa iyang pamilya, si papa niya, si former board member Manny Noble, and si Ma'am Pearl Pajardo Noble. And Merry Christmas and Happy New Year sa Lambang Saro, lalo na po sa parting inikan Rinconada area. Siring man ang MGGB Gasoline Station and Apple City Trans, located at San Agustin, Iriga City, owned and managed by Mr. and Mrs. Renato Villesa. Salamat po sa indo. Oy, congratulations ki Bukal Manny Noble ha. Saro ini sa May Marina Legacy, naka 4 terms elected board member sa Rinconada, and at the same time po ang orgulyo ta lang. One of the awardees siya kan provincial board members and kan League of board members sa enterong Pilipinas as outstanding and good public servant. So, we are also proud sa mga araw po kayo na natataaning unra na mga politiko sa Satuya pong distrito. Itong kasubago, kung bako man talagang intensyon ni Ting Villadares sa kakansarong nagngaran na test na writer na maraot po o raoton ang kredibilidad, kundi sa iling niya mo, maraing kredibilidad ni board member Shai Noble baga. Magi ni board member, former board member Manny Noble. Pero kung pa-question man sana ito, kaya po anong gayod na bako nang sa social media. Kung ano ang naginibo po daang proyekto o programa ni board member Shai Noble sa Junta Provincial. Tapi di man i-message sa personal na messenger o Facebook. Bako na sa social media. Saka po nailing tamang po baga, dakulon na tulos na naitabang sa programa as chairman kan Committee on Education sa mga estudyante sana, sa mga eskwelahan, dakulang tabang na po ang ginigibo ni board member Shai Noble. Sa kaigwa na siyang ordinansa
na ipinagpasar tulos. O yan, bago pa lang yan, na mailihir. Lalo na ining sa programa niyang mental health care na ito pong mataaning priority and special attention kan gobyerno sa tabang kan Department of Health, kan lokal na gobyerno, na itong mga nakaka-experiensya ng depression sa buhay para mailigtas. Taminsan po ang nakaka-experiensya ng depression, may tendencying mag-suicide pagdain na kaya. Kaya inin dapat sa tawanan ng priority kan sa tuya pong government. O kaya po, yan, may nahama na tulos. Nakakatabang. Lalo na sa mga kaakian mo niyan, na may mga nag-suicide na bagang mga insidenteng may nangyari na kayan sa mga party kan mga jóvenes. Kaya nang taan-taning suporta, an araw po kayong magagayon ng mga ordinansa na ipinagpasar ni Bukal Senobli. O dyan pa sana, kung naghahanap na kamo ng performance, igwa na tulos pong maitutukdo. Lalo na ang suporta niya sa Rinconada na magkaigwa kita ng kadakol pang mga community colleges. Naapo doon na Rinconada State University pag-abot kang panahon. Sa roman sa mayor na programa yan ni Congressman Migs Villaferte. Nakapaguna ako, ninong, ang advice saka ang proteksyon sa inaanak, 110%. Bakong ang ninong paan maula, ma-question sa iyang inaanak kan sa iyang accomplishment. Ay ano na tayo digdi sa ibabaw kang sinaban. Garo man dyan sa nabuha. Ang inaanak man ni Mayor Simbolan, sige man daang tutumang. Na may aspirasyon man daang lumaban. O kaya ngon yan, itinakwil naman. Ano? Butasana asin hali na sa Team 1 na buwa. Ining si Vice Mayor Barisa Bilitario Hao. Garo man nangyari kay Gigi Vargas. Kan karampanyahan, iriba-iba ng Team 1 na irigang ini sa karampanyahan. Kan nakaturukaw na, siriblaga na. Pigali naman sa Team 1 iriga, ini pong si Councilor Gigi Vargas. Tadayda kaya ninda na napipil ang suporta. Kaya lang po, digdi sa Iriga, ang pinakang top-notcher city councilor ka nakaaging eleksyon, si Consyal Gigi Vargas. Pero pag-abot po kaya sa institusyon na sa indang pinagsiserbihan, as August body, as legislative function, pag-abot pa lang sa borutuhan, ang boto ninda, pareho saro, ang bilang. Pero duman sa mandato, mas pinakadakol na mandatong itinao ang mga elektorado kay Gigi Vargas. Diyan man sa nabuha kan eleksyon, katim nabuha man kutaan na si Marisa ni Mayor Persimbolang, kundi bako sindang bako na sinda tulos in good term, kaya garoan pigsuportarana ni Mayor Fair ini nang si punong barangay Bert Balbuena, kundi dahil surti lang, kaya din ang ganang vice mayor, ta nagkandidatong vice mayor yan. Maswerte si Marisa, nang gana pa. Pero gabos man nag-aaspirar na makaataas sa senda pong posisyon. Pero in good timing dapat. In right time. Pero pag daipaman kan kagurang nanindo sa politika, dahil pa dapat mangyari. Pero tama si Bukal Maninoble. Ako nga grabe ang pag-saludar ko, pag-respeto ko sa mga kagurangnan sa politika.
Kung si Sengen Sorogon asin pilio na magkandidatong mayor, so be it. Oo. Tada kulang bagay na manggana ka. Amakon mo ngayon mga kagurang na niya, o sa'yo mo magastos, masuporta. Oo. Dahil ikang napili, napakaswerte mo. Pero kung dahil ka pa man napipili, tapos nagkontra ka sa kagurang nan, tapos ka dyan. Iyan ang sa imong katapusan. Tanong man niya ako, bukal, lilingon mo nga si Nelson Juliang nagkontra na sa Villaperte. Daog. Iyong manangad nga niya ako, ano. O si Sepa nga nagparakontra dyan, sa Villaperting dinaraog. Iyong manangad nga niya ako, dahil tanasaro-saroon, takadakol. Kaya ano po, digdipat isa Pilipinas, pag-i-eleksyon digdi yung masakit. Kung mayo kang nalilinyahan na partido politikal sa kamakang kagurangnan, ang chances mong manggana masakit. Pero ang sabi ni Bukal, tanong ita, pirmi man nga akong nanggagana, naka 4 terms akong ilihidong board member, dahil sa maray ko man ngayong leadership, asin trabaho, kredibilidad, integridad, sa pagserbi sa publikong, ipinahiling ko ang sa kong kaigusan. Pero may saro pang sikreto, ang 50% na butanti mo or leader mo, nag-given na yan na sa imo talagang loyalty ka yan, dapat dahil mo yan pabayaan. Sustiniran mo yan, mahalon mo yan, padangaton mo yan, asikasuhon mo yan, tayo na nataong kapangganan sa imo. Plus, suportado ka pang kagurangnan, gana ka. Yan pa lang. Pero dahil ko ngayon pigahambog, Joey. Ako ngayon still humble. Totoo yan niya ako. Dawa ngayang ibang tao, pigtitira ngaya kong bulkan, kung ano-ano na sana. Pero still, I am still humble, sabi niya. Dahil ko nagpaparasimbag. Dawa ngaya si siya, tinitira kan iba. Kesyo mayo, pigahanapan ng performance, naginibo, o nahiling mga gayod nga nido as media ka mo, Joey. Ang sa iyang nagiginibuhan na haman sa Junta Provincial. Advice ko lang kay Shai, dapat maging mahigos. Saka kung may mga dapat ngayang i-liquidate tolos on time. Tang simple misconduct kaya minsan. Minsan ngaya perwisyo sa buhay. Kaya advice ko nga sa mga elected official na mga nagtatravel, ay dapat nga si kasuhunin doon kung may magsirit nga sa indo dyan. Namalingawan nindong i-liquidate tolos, tapos nga ikaw mo dyan. Although bako man yan na magabat na maray na violation. Kasi simple misconduct sa naman po yan. Bakong arog kan mga isyong magabat sa politiko, kan mga panahon baga, mga presidente, si itong presidenting kinakarasuaning pinakang magabat ng reklamo in relation sa Graft in Corrupt Practices Act. Itong mga plunder case, di ba? Mga presidensya, ang mga ibang halangkaw na elected position, in appointed position sa party kan Manila, sa mga national figure, minsan igwa kayong tinatamaan. Pero yung mga misconduct pong ini, napakasimple lang po ini. Pero, sarong dakulang responsibilidad ngayon kan mga politiko na dapat gibuhon tulos. O idigdingani nga niya ako sa local government kan Iriga. Nabubungog na lang nga niya ako. Napigpaparatararam ka ito. Nasabi itong mga dahil nakaka-unliquidate na mga empleyado dyan, official man yan or appointed official, para ma-erase sa report kan Commission on Audit ito pong mga unliquidated cash advances. Dapat po karasuhan. Huwain man, puro ngaw-ngaw. Sisay na ang mga nakaanday nakaka-liquidate dyan na nakasuhan. Ibararita ko na digdiyo sa programa. Dapat action is better than words. Iyo pag ano pa di. Bagong puro ngaw-ngaw, udaman sa gibo. Sa Irisayan mga day nakakaraan liquidate na yan. Uyam na, nakada-report na sana, taon-taon kan Commission on Audit, may mga nagbubutwang unliquidated cash advance, ini pong City Hall kang Iriga.
ano naman tayo, Diyos ko. Masupog baga. Sa ibang mga LGU, nakalarado pirmi pag-abot sa mga liquidation, sa mga report, kang Commission on Audit. Luway-luway na po akong mapaaram sa loob ng programa. Sa pang Miyerkules na edisyon, kan programang Bicol Connection. Sa ngarang kan sa mo yung mga national commercial and local commercial, mga Christmas greeting sponsor, thank you so much. A million thanks. Sa lado technical, ang sa Kuyang Idol. Sa Rosa Brillante, may boses na magayon. Duwana ka mo padi, GB. Ang sa to yung John Verde Flor na news content writer, at the same time anchor sa 12 to 1 Radio Ronda Balita sa tanghali. Uy, haros duwana ka mong magayon ang boses tadigdi. Ayan ang mga pag-iribat ang gifted, ano? Kan sa to yung kagurang na. Tapos ano po, sa information niya, digdi si Tony Matic Saison, yaon man sa transmitter site si Engineer Felix Lagrimas. Belated happy birthday, Felix. And sa to yung PSG naman si Rodel Cesar. Ini po si Joey